Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика», ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Украинӑри лару-тӑру Чӑваш Енре пурӑнакансене те шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа та вӗсем митинга тухрӗҫ. Тӑван чӗлхе кунне хисеплесе кӑҫал ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне ҫыраҫҫӗ. Шупашкарта Светлана Гордеева пултаруллӑ сӑвӑҫ хайланӑ ӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче 24 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара сахалтан та 850 пин тӑваткал метр ҫурт тумалла. Кун пирки Михаил Игнатьев район тата хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе йӗркеленӗ видеоканашлура пӗлтерчӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме республика бюджетӗнчен 210 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вырӑнти бюджетсенче 63 миллион, федераци хыснинче 126 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫапла майпа пулӑшӑва ултҫӗре яхӑн ҫемье илӗ. Патшалӑх ватӑсем пирки те манман. Кӑҫал 100 миллион ытла тенке 95 ветеран тивӗҫӗ. Нумай ачаллӑ 34 ҫемьене ҫурт-йӗрпе пулӑшма 85 миллион ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ хваттере тӑлӑха юлнӑ 253 ача пурӑнма куҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 244 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Канашлура вӗрентӳ тытӑмӗ ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ачасене тӳлевсӗр кӗнекесемпе тивӗҫтерес, шкул пӗтерекенсем валли аттестат илес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Районсемпе хуласенче ҫут ҫанталӑк газӗшӗн пуҫтарӑнса кайнӑ парӑмсем пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Олеся Русакова, Республика. Канмалли кунсенче Крым ҫыннисем хӑйсен пуласлӑхне уҫӑмлатассишӗн суйлав ирттерчӗҫ. Унта пурӑнакансен 96 проценчӗ ытла Раҫҫейпе пӗрлешессишӗн сасӑларӗҫ. Украинӑри лару-тӑру республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсене ҫеҫ мар, Чӑваш Енре пурӑнакансене те шухӑшлаттарать. Крымри халӑхсен кӑмӑлне йывӑр ҫак тапхӑрта ҫӗклеме Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме ҫынсем митинга тухрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, политика партийӗсен ертӳҫисем, ҫамрӑксен тата вӑрҫӑ паттӑрӗсен пӗрлешӗвӗсем, хула ҫыннисем, 10,000 ытла ҫын Хура тинӗс хӗрринчи республикӑра пурӑнакансене хавхалантарма тухрӗ. Украина вӑл пирӗншӗн тӑван ҫӗршыв пекех. Чӑн малтанах ӗнтӗ кунта пирӗн чӑвашсем нумай пурӑннине палӑртмалла. Вӗсем пирӗн ентешсем, тӑвансем. Унсӑр пуҫне Украина ҫӗрӗнче пирӗн паллӑ чӑваш ентешӗмӗрсем, вӗсен вилтӑприйӗсем вӗт-ха упранаҫҫӗ. Вӑл Алексей Кокель Харьковра, Остерта, Чернигов облаҫне кӗрет вӑл. Унта пирӗн паллӑ поэт Ҫеҫпӗл Мишши. Пирӗн Канаш районӗ тата Канаш хула администрацийӗ тата Остер хула администрацийӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫырса ҫирӗплетрӗҫ малашне пӗрле ӗҫлесси ҫинчен. Ҫавӑнпа эпир туслӑ пурӑнма пӗлетпӗр, туслӑ пурӑнмалла пирӗн тесе шутлатӑп. Эпир халь ӗнтӗ пӑрахасшӑн мар хамӑр ҫынсене, вырӑссене яланах тытса тӑратпӑр. Владимир Владимирович Путин ҫав политикӑна тытса пыни пурте пурне те килӗшет, эпир ума хатӗр малашне те тытса пымашкӑн. Канмалли кунсенче Крым хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл Раҫҫейпе пӗрлешесшӗн. Регина Губайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ен Правительствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлӗ пирки Патшалӑх Канашӗнче отчетпа тухса калаҫас умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парламентри политика фракцийӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Калаҫу яланхиллех уҫҫӑн та ӑшпиллӗн иртрӗ. Михаил Васильевич малтанах партисен элчисене иртнӗ шӑматкун Крымри тӑнӑҫлӑхшӑн митинга тухса картӑнӑшӑн тав турӗ. Депутатсене черетлӗ сессире республикӑн экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн 2013 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарас умӗн Михаил Игнатьев партисен парламентри элчисен шухӑш-кӑмӑлне пӗлес терӗ. Единая Россия фракци ертӳҫи Анатолий Князев республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ объектсене хытӑ ҫӳп-ҫап полигонӗпе Шупашкарти Пӑр керменне тӑвас ӗҫре инвестици хывас кӑмӑллӑ тытӑмсемпе тачӑрах ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫрӗ. Либерал-демократсем алкоголь продукцине вырӑнта кӑларассине ӳстерсе ҫапла майпа налук никӗсне пуянлатмашкӑн сӗнчӗҫ. Коммунистсем вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун кирлӗ пирки асӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулура хускатнӑ ыйтусене туллин хуравлама тӑрӑшрӗ, хӑш-пӗрне татса пама шута илчӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре Украина халӑхӗ майлӑ акци иртет. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Кун пирки Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура пӗлтерчӗ. Митинг 18 сехетре республика тӳремӗнче пуҫланать. Планеркӑра хускатнӑ ытти ыйту пирки пирӗн сюжетра. Кӑҫал 13 500 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 700 вӗренекен ытларах. Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Шкула йышӑнмалли пӗрремӗш тапхӑр мӗнле вӗҫленни пирки каласа пачӗ вӑл. Вӗренӳ учрежденийӗсенче вырӑн ҫителӗклӗ. Анчах ҫӗнӗ саккунпа шкула йышӑнмалли йӗрке улшӑннӑ. Ҫавна май хӑш-пӗр пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Пӗрремӗш класа халӗ тӗрӗслев ирттерсе йышӑнма юрамасть. Ҫавна май лицейсемпе гимназисенче 5-мӗш класран ҫеҫ вӗренме май пур. Вырӑн ҫителӗклӗ пултӑр тесе ытти шкулсенче хушма классем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче пурӑнакансем валли ҫав-ҫавах вырӑн ҫитмест. Ытти ҫулсенчи пекех пӗрремӗш пуҫламӑш шкула каяс текен йышлӑ. 11-мӗш шкул класӗсене арендӑна илсе хушма классем йӗркелеме палӑртнӑ. 59-мӗш шкулти пӑтӑрмах вара чылайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Кунта заявлени пама малтан палӑртнинчен 45 ҫын ытларах килнӗ. Вӗсем пурте ҫак районта вӑхӑтлӑха регистрацие тӑнӑ. Халӗ кашни ачан ашшӗ-амӑшӗпе уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ, кӳршӗ шкулсене кайма сӗнеҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗтӗмӗшле пӗлӳ илме пурин те майсем пӗр пек пулмаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа та пурне те шкула илӗҫ, кирлӗ-тӗк хушма классем уҫӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех ҫулсем ҫинчи путӑксене юсасси мӗнле пынине те тишкерчӗҫ. Пурӗ 88 000 тӑваткал ҫул тумалла, мӗнпур ӗҫӗн 60 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫу уйӑхӗччен йӑлтах вӗҫлемелле. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Михаил Игнатьев ҫул хӗррисене яваплӑ службӑсен тасатсах тӑмаллине аса илтерчӗ. Хуласемпе ялсенче вара субботниксем ирттерме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Юнкун пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑра гражданла оборонӑпа черетлӗ вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Ҫав кун ирхи 10 сехетре халӑха пӗлтермелли электросиренӑсен тытӑмӗ мӗнле ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Сирена сассине илтсен ҫынсен ҫухалса каймалла мар, вырӑнтах юлмалла. Ку вӑл вӗренӳ сигналӗ ҫеҫ пулӗ. Вилӗме ӑҫта сутнине пӗлтер ятпа наркотиксемпе кӗрешмелли Пӗтӗм Раҫҫейри акци паян Чӑваш Енре пуҫланчӗ. Унӑн ҫулне вӑхӑтра пӳлес енӗпе наркополицейскисем тата ытти тытӑмра йӗрке хуралҫисем те ҫанӑ тавӑрсах тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑс-тӑна минретекен хутӑшсене, шӗвексене кулленхи ҫаврӑнуран кӑларасси, тупса палӑртасси ҫӑмӑлах мар. Акци пуш уйӑхӗн 17-28-мӗшӗсенче иртет. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче профилактика мероприятийӗсем йӗркелӗҫ. Ҫак тӗлпулусем 2020-мӗш ҫулччен шурӑ вилӗмпе кӗрешмелли программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку пикесем арҫын чунне тутлӑ апатпа ирӗлтерме пултарасса иккӗленӳ ҫук. Арҫын аллинче пӑсланакан ҫимӗҫе курсан вара ҫутҫанталӑкӑн черчен пайӗ те кӑмӑлӗ самантрах ҫемҫелӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кулинарисен ушкӑнӗсен кубок илессишӗн ӑсталӑхра тупӑшрӗҫ. Алӑра черчен бриллиантым. Кашни татӑкӑн виҫине, пахалӑхне пӗлсе касаҫҫӗ ку ӑстасем. Вӗсене пӗр-пӗр ҫимӗҫ хатӗрлеме сехет ҫурӑ панӑ. Кашни ушкӑнра виҫшер ҫын. Ҫав шутра Марий Эл Республикинчен, Пенза облаҫӗнчен килнӗ хӑнасем те пур. Наци апачӗ номинацире кашни ушкӑн икӗ тӗрлӗ ҫырткаламалли, вӗри апат тата пылак ҫимӗҫ хатӗрлемелле. Кунта килекенсем ытларах хӑйсен тӑван халӑх апатне суйланӑ. Унӑн рецептне ҫеҫ мар, вӑл мӗнле пулса кайнине тишкерме тӑрӑшнӑ вӗсем. Евгений Андреев Марий Эл каччи пулӑ пӗҫерме юратать. Мӗн ачаранах икӗ чун киленӗҫне пӗр ӗҫре сыпӑнтарма пӗлет. Тӳресем ӑмӑртӑва хутшӑнакансене тимлӗ сӑнарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Европа кухни модӑра пулин те конкурсра хутшӑнакансене тӗрӗслекенсем хамӑрӑн апат-ҫимӗҫе хисеплемелле, мала хумалла тесе вӗрентрӗҫ. Уйрӑмах аш-какайпа ҫыхӑннӑ чӑваш кухнисӗр пуҫне пилеш паланран хатӗрленӗ пылак ҫимӗҫе те тимлӗх уйӑрма сӗнчӗҫ. Тӗп тӗллев – пултаруллӑ ҫамрӑксене палӑртасси. Анчах вӗсене ют ҫӗршывсем вӑрӑм укҫапа илӗртес хӑрушлӑх та пур. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тӑван чӗлхе кунне хисеплесе кӑҫал та ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне ҫыраҫҫӗ. Диктант тавра тӗвӗленнӗ ыйтусене паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне Вӗренӳ министерстви йӗркеленӗ пулсан, кӑҫал патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ хӑй ҫине яваплӑх илнӗ. Диктант ҫырма кӑмӑл тӑвакансем кӑҫал Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен тата вӗренӳ институтӗнче пухӑнӗҫ. Пӗрлӗхлӗ чӑваш диктантне ҫырма шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика тулашӗнче, аякри районсенче пурӑнакансем вара ӑна курӑмсӑр майпа Чӑваш наци радиопе вулакан текст тӑрӑх ҫырма пултараҫҫӗ. Тӑван чӗлхене хаклама, юратма, хисеплеме вӗрентес тетпӗр пулсассӑн илӗртме пӗлмелле чӗлхепе, чӗлхепе кӑсӑклантарма пӗлмелле. Ҫак пӗлтӗр сӑнавла пулнӑ пулсассӑн кӑҫал ҫыракансен йышӗ те ӳсмелле, тӗрӗслекенсен йышӗ те, хутшӑнас текеннисем те ытларах пулаҫҫӗ. Пулас диктанта мӗнле темӑна халалласси хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Ҫакӑ кӑна паллӑ. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине эпир пурте Марина Карягина ҫыравҫӑ хатӗрленӗ текстпа тӗрӗслеме пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫулҫӳревҫӗ канма шутламанччӗ, асӑрхарӗ ҫеҫке илемне. Хӑйӗн кун-ҫулӗпе танлаштарчӗ ҫак чечекӗн кӗске шӑпине. Чечек илемлӗхне чунтан кӑмӑллакан Светлана Гордеева сӑвӑсем те шӑрҫалать, картинӑсем те ӳкерет. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче пысӑк чун-чӗреллӗ Каҫал ен пикин пултарулӑхне культура ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем пахаларӗҫ. Салтак тӳмми, шӑнкӑрав курӑкӗ, лантӑшсем. Пуян та илӗртӳллӗ куравра мӗн тӗрлӗ кӑна чечек ҫук пулӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Светлана Гордеева ӳкерчӗкӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, пӳлӗмре ӑшӑ хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Автор художник ҫеҫ мар, вӑлах сӑвӑҫ та. Ахальтен мар ӗнтӗ кураври ӗҫсене те Светлана Денисовна «Чечек поэзийӗ» ят панӑ. Пионсен калаҫӑвӗ, лантӑшсем ҫинчен ҫырнӑ юмах, пирӗшти валли чечек ҫыххи. Картинӑсен ячӗ вара хӑех пӗр поэзи. Курава килнисем Светлана Гордеевӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Куна эпир чӑнах та куратпӑр тӗрлӗ енлӗ чечексем. Вӗсем пурте хитре. Вӗсенчен ҫамрӑк темскерле ырӑ туйӑм тата ҫутӑ ҫак ӳкерчӗксенче курӑнать мана. Ман шутпа пурне пурне туйма тивӗҫ. Ну, коллег, ҫутҫанталӑк килӗшӳллӗн хӗвел пӑхать, ӑшӑ халь ҫанталӑк ӑшӑтать. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсем те, ӳкерчӗкӗсем те питӗ ӑшӑ, ҫутӑ. Светлана Денисовнӑн ашшӗ, чӑваш халӑх ҫыравҫи Денис Гордеев хӗрӗмӗн ӑнӑҫлӑхӗпе савӑнатӑп. Вӑл ҫырнӑ картинӑсем вара автор пултарулӑхӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ терӗ. Валерий Кошкин ҫыравҫӑ-куҫаруҫӑ та пысӑк парне хатӗрленӗ. Светлана Гордеевӑн сӑввисене чӑвашла куҫарнӑ. Ӗмӗр вӑрӑм марришӗн ма йӗрӗн, ҫутҫанталӑкӑн хӑйӗн тӗллев. Кун юлать, ят юлать, ырӑ йӗррӗн. Ҫумӑнтах юрату та телей. Ҫул ҫӳреҫҫӗ, ҫул ҫӳревҫӗ канма шутламанҫҫӗ. Асӑрхарӗ ҫеҫке илемне, хӑйӗн кун-ҫулӗпе танлаштарчӗ ҫак чечекӗн кӗске шӑпине. Автор чечексем ӳкерсе кӑмӑлне ҫӗклет, савӑнать. Ҫутҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ тет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.